21 November 2025 lapho album akhipha khona album enamandla kakhulu. Wayeqala futhi ukhipha album engoma eziwu-21 ebizwa ngokuthi Inhlahla Iza Nebhadi. Sabo sanibingelela into fast ukuthi TV le la sizohalisela another million kuKhuzani emculweni wakhe. Uphinde wahlabana phela kuSpotify ngemiliyoni ethini ethi jola naye. Isihloko sengoma-ke leyo imiliyoni esibili-ke kuSpotify, ase-4 kuphi ku-YouTube. Nazi-ke iy'ndaba laphana-ke i-album yakhe iyakhomba ukuthi yena isesekwi-top 20 laphana ku-Apple Music or not top 20, isikunumber 21 ngicela ku-top 20 mina isikunumber 21 si-update-ekile i-list lapho ku-Spotify isesekunumber 11. Niyabona ukuthi ngikanza ukuthi kuhamba kanjani. Nazi ingoma laphana eziphophula eyisahla samamiliyoni izo zona lezi-ke eziyalandelana-ke zishadile-ke amamiliyoni futhi aphelezela lawo laphana ku-YouTube yiwo lathi Maninginikana jola naye 2.1 Qwakahle 1.8 naye back 2 million bese ngasensokohlanya siyeza-ke ezinye ezongena-ke kungekudala-ke umlando olokhu wezokhuzana elokhu eqhubeka nawo. Siwubonga kakhulu kubantu abadla umculo wakhe, kubantu abenza sure ukuthi yena uyavela kuma-trending kuma-charts engasaleli emuva. By this time abantu bayazi ukuthi i-album kaKhuzani akujwayelekile ukuthi ibonakale online, especially-ke kuma-top 20 nakuphi kuphi. Nabantu abenza amamiliyoni ku-Spotify so sebemfavor nje, but this time around ngiyabona ukuthi bayifakela-ke i-effort. Kuyinto enhle kakhulu ukuthi within 45 to 50 days abantu-ke sekunomamiliyoni ayi-6. Okuyinto mina ngazange ngiyibona-ke before le, kutshengisa ukuthi nabantu sebe-aware kanjani. I-awareness iphezulu-ke kubantu abadlala umculo kaKhuzani, whether umlandeli kaKhuzani, whether nje umuntu othanda nje umculo nje kamaskandi-ke, kodwa abantu sebeka-aware ukuthi yena-ke umculo udlala kanjani-ke. Asazi-ke nganza kwethu-ke ama-album maningi laphana ku-Spotify asesekhona, amanye asanda kuphuma aphume nje after uDecember asaqhuba kahle. NakaKhuzani enye ama-album ebalwa nawo esasekhona phela ephusha ngendlela ephusha ngayo, ngale ndlela enenza ngayo-ke lokhu kwenza ukuthi i-album achieve more endimeni, hhayi ukuthi vele kuphela nje nge-album yomuntu. Lokhu kufunakala ukuthi yena niphushe njengoba kuthiwa nistika ey'ngomeni ey'thizeni, uma nibona lezi ngoma yizo ey'dlalekayo nistikhe kuzona-ke. Other than that-ke abantu ngithi mina baqhubeke bedlale-ke wonke umculo wabaculi bamaskandi abawuthandayo, ukuthi umuntu uthanda noma ubani adlale lo amdlalayo. Imilando lesuke siyibona iqhubeke yenzeke, lamamiliyoni ama-monthly listeners nawo aqhubeke ande, kuhle kakhulu. Into enhle le esiyibona egameni lamaskandi-ke. Sizobuya-ke la nenye-ke i-update ikhona into Fasotho TV sizonibikela ngokwenzakalayo-ke egameni-ke likaMaskandi. Kodwa-ke siyasithintela lapha kuKhuzani-ke ukuthi na wenzani-ke ngoba baningi abantu abayifuna i-update kaKhuzani but bengazi ukuthi bazoyitholaphi-ke. Ngiyabonga ukuthi abantu bayakwazi nokuthi bawabukele amavidiyo-ke kuze kufike lesi sikhathi-ke ngasekugcineni isahle ngaze sodibana kuzayo-ke imiliyoni elinye laphana kwaguqa sithandaze eMandavi ikhwama. Nisale kahle.